Auch einen Applaus zu geben ist so schwierig, Leute. Amen, amen, amen. Amen. Je rends grâce à Dieu pour le privilège qu'il me donne de me tenir devant vous. Ich gebe dem Herrn die Ehre für das Privileg, hier vor euch zu stehen. Avant de commencer, j'aimerais prier. Bevor ich starte, möchte ich beten. Seigneur, je bénis ton nom pour ce moment. Vater, ich segne deinen Namen für diese Zeit. Je te rends grâce parce que tu m'as choisi. Ja, ich gebe dir die Ehre, weil du mich auserwählt hast. Je ne suis pas qualifié, mais toi, tu m'as qualifié. Ja, ich bin nicht qualifiziert, aber du hast mich qualifiziert. Je ne parle pas mieux que d'autres, mais toi, tu as mis ta parole dans ma bouche. Ich bin kein besserer Redner als die anderen, aber du hast mir deine Worte in den Mund Alors, gelegt. Seigneur, parle au travers de moi. Also Herr, rede du durch mich Et laisse que ta parole et ta parole seule, Jésus, und lass allein dein Wort puisse impacter les vies. rauskommen und Und- das Leben verändern. Au nom puissant de Jésus, j'ai Im prié. mächtigen Namen Jesus habe ich gebetet. Amen. Amen. Est-ce qu'on peut acclamer pour Jésus? Können wir Jesus einen Applaus geben? Yeah. Aujourd'hui, nous sommes à l'étude biblique. Wir sind ja in der Bibelstunde. On va étudier la Bible. Wir wollen die Bibel studieren, sozusagen. Ok. Nous sommes dans le texte de Marc 14. Wir sind im Text von Markus 14. 14. Du verset 32 Markus 14, Vers 32 au verset 41. bis Vers 41. Marc 14, 32 à 41. Markus 14, Vers 32 bis 41. Si on est là, je lis. Wenn wir da sind, dann würde ich lesen, erstmal Französisch und dann Deutsch. Genau. Je lis au nom du Seigneur. Ensuite, ils vont à un endroit appelé Gethsémani. Jésus dit à ses disciples, « Asseyez-vous ici pendant que je vais prier. » Il amène avec lui Pierre, Jacques et Jean. Il commence à être inquiet et très effrayé. Il leur dit, « Mon cœur est triste jusqu'à mourir. Restez ici, ne dormez pas. » Il va un peu plus loin. Il se jette par terre et il demande à Dieu d'éloigner ce moment de souffrance si c'est possible. Il dit, « Abba, Père, pour toi tout est possible. Éloigne de moi cette coupe de souffrance. Pourtant, ne fais pas ce que je veux, mais ce que tu veux. » Jésus revient vers les 3 disciples et il les trouve endormis. Il dit à Pierre, « Simon, tu dors. Tu n'as pas eu la force de rester éveillé, même pendant 1 heure. Restez éveillé et priez pour pouvoir résister quand l'esprit du mal vous tentera. Vous désirez faire le bien, mais vous n'avez pas la force de résister au mal. » Jésus s'éloigne encore et il fait la même prière. Il revient vers les 3 disciples et les trouve endormis. Ils ne peuvent pas garder leurs yeux ouverts et ils ne savent pas quoi lui dire. Une 3e fois, Jésus s'éloigne et il revient. Il dit à ses disciples, « Vous dormez encore et vous vous reposez. C'est fini, c'est le moment, le Fils de l'homme va être livré aux mains des pécheurs. » Amen. Amen. Jetzt wird es auf Deutsch gelesen. Zur Erinnerung, Markus 14, Vers 32 bis 41. Da steht geschrieben, und sie kommen an ein Gut mit Namen Gethsemane. Und er spricht zu seinen Jüngern, setzt euch hier, bis ich gebetet habe. Und er nimmt den Petrus und Jakobus und Johannes mit sich und fing an, sehr bestürzt und beängstigt zu werden. Und er spricht zu ihnen, meine Seele ist sehr betrübt bis zum Tod. Bleibt hier und wacht. Und er ging ein wenig weiter und fiel auf die Erde und er betete, dass, wenn es möglich sei, die Stunde an ihm vorübergehe. Und er sprach, aber, Vater, alles ist dir möglich. Nimm diesen Kelch von mir weg. Doch nicht, was ich will, sondern was du willst. Und er kommt und findet sie schlafend und er spricht zu Petrus, Simon, Simon, schläfst du? Konntest du nicht 1 Stunde wachen? Wacht und betet, damit ihr nicht in Versuchung kommt.
der Geist ist zwar willig, das Fleisch aber schwach. Und er ging wieder schlafend und er ging wieder weg, betete und sprach dasselbe Wort. Und als er zurückkam, fand er sie wieder schlafend, denn ihre Augen waren beschwert und sie wussten nicht, was sie ihm antworten sollten. Und er kommt zum dritten Mal und spricht zu ihnen: So schlaft denn fort und ruht aus. Es ist genug. Die Stunde ist gekommen. Siehe, der Sohn des Menschen wird in die Hände der Sünder überliefert. Amen. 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 Je vais vous demander de rester beaucoup très concentrés. Ich möchte, dass wir wirklich konzentriert bleiben. Dans ce passage, il est question de Jésus In diesem Text geht es um Jesus à Gethsémane, in Gethsemane, avant il ne soit enlevé ou bien avant qu'il ne soit pris par les soldats et Judas qui l'avaient trahi. bevor er überliefert wurde an die Soldaten. Le thème que j'ai donné à ce message, Der Titel von dieser Botschaft heute c'est lautet de leader à leader. Vom Leiter zu Leiter. C'est un peu bizarre, vous allez vous demander qu'est-ce que ça a à voir avec le leadership. Es ist ein bisschen komisch, ihr werdet euch bestimmt mal fragen, was hat es eigentlich mit Leiterschaft zu Mais quand Dieu tun? me donnait ce message, ce texte, Aber als der Herr mir diesen Text jetzt gegeben hat, il me faisait voir l'aspect du leadership à l'intérieur. er ließ mich die Leiterschaft in der Geschichte hier sehen. Quand on lit le texte, Wenn wir hier diesen Text lesen, on voit Jésus avec les 11 disciples. dann sehen wir Jesus mit den 12 Jüngern. On dit Jésus s'avance avec les 11 disciples, Mit den 11 Jüngern, sorry. Jesus kommt mit den 11 Jüngern vu que sozusagen Judas irgendwo n'était pas hin. parmi eux. Und Judas war ja nicht mehr unter denen. Et il dit, attendez ici, asseyez-vous. Und er sagte, bleibt hier, setzt euch hin und wartet. Je vais aller prier. Ich gehe beten. Mais il ne dit pas aux 11 d'attendre, Aber er sagt nicht zu den 11 da, zu warten. mais il prend 3 autres avec lui Er nimmt sich 3 von denen mit et il dit, allons-y ensemble. und er sagt, lass uns zusammen gehen. Arrivé à un autre niveau, Irgendwo sind sie wieder angekommen. il dit aux 3, moi je vais aller plus loin. Dann sagt er zu den 3, er bleibt hier und ich gehe noch weiter. Et quand vous voyez l'histoire de Jésus, Und wenn wir uns diese Geschichte anschauen von Jesus, sa relation avec Pierre, c'est comme s'il voulait transmettre le leadership à Pierre. wenn man sich seine Beziehung zu Petrus ansieht, dann ist es so, als würde er etwas an Petrus übergeben. Dans plusieurs circonstances, vous allez voir qu'il avait une réaction différente avec Pierre qu'avec les autres. Ihr werdet merken, in verschiedenen Situationen hatte er an Petrus was anderes gesagt oder er hat sich gegenüber Petrus ein bisschen anders verhalten als gegenüber den anderen. Le leadership, c'est cette capacité-là à conduire les autres vers un but. Die Leiterschaft ist ja diese Fähigkeit, die anderen irgendwie an irgendein Ziel zu bringen. Mais pendant que j'écrivais ce texte, Aber als ich diesen Text hier geschrieben habe, je me suis diesen Text, attardé sur le fait de transmettre, la transmission du leadership. während ich diese Botschaft schrieb, habe ich mich irgendwie auf das konzentriert, auf diese Übermittlung von der Leiterschaft C'est vrai konzentriert. qu'avec la traduction, ça peut être compliqué de le traduire exactement. Es kann gut sein, dass es mit der Übersetzung etwas schwierig ist, Mais quand on prend le mot transmission, aber wenn man das Wort Übermittlung oder Mama Nina, du hilfst mir, wenn ich falsch bin, Übermittlung sich anschaut, il y a le préfixe trans. da gibt es, okay, Transmission, das gibt es auch auf Genau. Deutsch. Das gibt es auch auf Deutsch. Dann nehmen wir mal Transmission, dann ist es besser, oder? Yeah, Okay. transmission, c'est besser. Yeah. Okay, Transmission ist besser, aber im Sinne von übermitteln. Genau. Wenn man sich dann Transmission anschaut, dann gibt es erstmal Trans. Genau. Le préfixe trans Dieses Präfix Trans, exprime l'idée de traverser. es spricht die Idee des Übergangs sozusagen Mais ça aus. n'exprime pas seulement l'idée de traverser, Es hat in sich nicht nur die Idee des Übergangs in mais aussi sich, ça exprime aussi l'idée de au-delà. sondern es trägt auch die Idee von darüber hinaus sozusagen. Donc, si tu veux transmettre quelque chose à quelqu'un,
Also, wenn du jemandem etwas übermitteln willst, tu dois avoir le désir que cette chose quitte de toi à la personne. dann musst du in dir diese Sehnsucht haben, dass dieses etwas, was du hast, von dir hinausgeht zu den anderen Personen. Mais pas seulement que ça quitte de toi à la personne, Aber nicht nur, dass es von dir hinausgeht zu den anderen, mais que la personne puisse avoir au-delà de ce que toi tu as eu. sondern auch, dass die Person mehr hat als das, was du hattest. Un leader, Ein Leiter c'est quelqu'un qui souhaite que le successeur fasse plus que lui. ist jemand, der sich wünscht, dass sein Erbe oder sein Nachfolger mehr wird als er. Danke. On dit il n'y a pas de succès sans successeur. Es heißt ja, es gibt keinen Erfolg ohne Nachfolger. Mais moi, je vais aller plus loin. Je vais dire il n'y a pas de succès sans successeur qui fait mieux que toi. Aber ich gehe noch weiter und sage, es gibt keinen Erfolg ohne einen Nachfolger, der besser drauf ist als du. Même Jésus disait à ses disciples, Selbst Jesus sagte zu seinen Jüngern, vous ferez plus. ihr werdet mehr machen. Je vais m'arrêter Ich werde irgendwann aufhören et je vais vous transmettre ce que j'ai und ich werde euch das übermitteln, was ich pour que habe, quand je ne suis pas là, damit in meiner Abwesenheit vous fassiez plus que ce que j'ai eu à faire sur la terre. ihr noch mehr machen könnt, als das, Mon was temps ich auf était der limité, Erde gemacht habe. Meine Zeit ist irgendwie Mais verkürzt vous aurez le temps gewesen. de tout accomplir, ce que je n'ai pas pu faire. Aber ihr werdet die Zeit haben, alles noch zu vollbringen, was ich nicht vollbracht Et c'est habe. ça l'idée d'un leader. Und das ist die Idee hinter einem Leiter. Je te donne ce que j'ai, Ich gebe dir das, was ich habe, mais avec le désir que toi tu fasses plus que moi. aber mit dem Wunsch, dass du noch mehr erreichst als ich. Amen. Amen. On est toujours ensemble. Sind wir immer noch zusammen? J'ai écrit une phrase qui m'a beaucoup plu. Ich habe einen Satz niedergeschrieben, die mir sehr gefallen hat. On prend des responsabilités pour être responsable. Wir nehmen Verantwortungen, um verantwortlich zu sein. C'est bizarre, Das klingt komisch, mais tu ne peux pas demander à quelqu'un, tu ne peux pas dire à quelqu'un qu'il n'est pas responsable s'il n'a pas été devenu une responsabilité. aber du kannst nicht jemandem sagen, er ist nicht verantwortlich, solange ihm noch keine Verantwortung gegeben wurde. C'est-à-dire, on prend des petites responsabilités pour grandir en responsabilité. Das heißt, wir nehmen kleinere Verantwortungen, um in der Verantwortung sozusagen zu wachsen. Mais dans le leadership, c'est un peu bizarre. Aber in der Leiterschaft ist es ein bisschen komisch. On est leader avant de prendre le leadership. Man ist es mal Leiter, bevor man die Leiterschaft sozusagen nimmt. Si tu n'as pas en toi le caractère d'un leader, on ne peut pas te confier le leadership. Wenn du in dir nicht die Charakterzüge von einem Leiter hast, dann kann man dir keine Leiterschaft geben. Parce que la responsabilité, c'est quelque chose qui t'incombe toi, c'est pour toi. Denn die Verantwortung betrifft dich, das ist deine Sache quasi. Mais le leadership implique beaucoup plus de personnes. Aber Leiterschaft nimmt in sich so viel mehr Leute mit sich sozusagen. On a des problèmes aujourd'hui parce qu'on a donné le leadership à des personnes qui n'étaient pas des leaders. Wir haben Probleme heute, weil wir Leiterschaft an Leute gegeben haben, die keine Leiter sind. Et c'est possible que quelqu'un ait l'un sans l'autre. Und es ist völlig möglich, dass jemand das eine hat, ohne das andere zu Il peut haben. avoir un leader qui n'est pas responsable. Es kann einen Leiter geben, der aber nicht verantwortlich Il ist. peut avoir quelqu'un qui est responsable, mais il n'est pas leader. Es kann jemanden geben, der eine Verantwortung hat, aber er ist kein Leiter. Mais nous, en tant que chrétiens, Dieu nous appelle à avoir les deux. Aber wir als Christen, der Herr beruft uns, die beiden zu haben. Être un leader responsable. Ja, ein Leiter zu sein, aber ein verantwortlicher Leiter. Revenons à notre texte. Lass uns zurück zu unserem Text kommen. Jésus arrive avec les disciples Jesus kam mit den Jüngern et il dit aux autres, und er sagte zu den anderen, asseyez-vous. setzt euch hin. Nous, on va aller plus loin. Wir gehen aber weiter. Ce qui m'a marqué, c'est que les disciples ne se sont pas dit, Jésus, tu peux pas prier, pourquoi nous, on doit rester derrière? Aber was mich jetzt irgendwie erstaunt hat, ist, die Jünger haben nicht gesagt, Jesus, du gehst doch beten, warum bleiben wir hinter? Warum gehen wir nicht mit? Il dit, asseyez-vous. Und dann sagte er, setzt euch hin. Il avance avec 3 autres. Und er ging fort mit 3 anderen Il dit, restez éveillés. und er sagte zu denen, wacht. Quand tu regardes les 2 positions qu'ils avaient, les 2 groupes,
wenn man sich anschaut, diese zwei Grüppchen, On parle du confort du premier groupe. dann würde man von so einem Komfort reden, was die erste Gruppe angeht. Mais on ne te donne pas la position du deuxième groupe. Aber man gibt keine Stelle, wo diese zweite Gruppe war. On te dit les autres étaient assis. Man sagt, die anderen haben sich hingesetzt. Ils avaient un confort. Sie waren irgendwie im Komfort. Asseyez-vous. Setzt euch hin. Nous, on avance. Wir gehen weiter. Il arrive avec le deuxième groupe. Dann kommt er mit der zweiten Il Gruppe leur an dit, restez éveillés. und er sagte zu denen, bleibt hier und wacht. Et il dit, mon cœur est dans la tristesse. Und er sagt, mein Herz ist betrübt, Mais il meine ne leur Seele demande ist pas de betrübt. prier. Aber er sagte nicht, betet. C'est ce qui est bizarre dans le texte. Das ist etwas sehr komisches. La première fois, Jésus ne leur demande pas de prier. Das erste Mal sagte Jesus nicht, dass sie beten sollen. Il dit, restez éveillés. Er sagte, wacht. Et puis il revient, il part prier. Dann geht er beten und Et il er kommt revient. wieder. Er kommt zurück Et il dit, und er sagt, Simon, tu dors? Simon, schläfst du? Il a laissé combien de personnes? Wie viele Leute hat er zurückgelassen? Ils étaient 3. Eigentlich waren sie ja zu dritt Ils dormaient les 3. und die 3 haben geschlafen. Mais quand il revient, Aber als er zurückkam, il dit, Simon, tu dors? sagte er, Simon, schläfst du? Si c'est moi, Simon, je dis, mais les autres, tu ne les voyais pas. An der Stelle von Simon hätte ich bestimmt gesagt, siehst du die anderen nicht Donc, oder was? toi, c'est seulement moi que tu vois dans tout ton parcours, c'est toujours Simon. Also nur mich siehst du in deinem ganzen Leben. Mais il dit, Simon, toi, tu dors? Aber er sagte, Simon, schläfst du? Je vais vous dire quelque chose. Ich möchte uns mal was sagen. Si tu vas avoir le leadership, Wenn du Leiterschaft haben willst, il y a des choses que les autres vont se permettre que toi, tu ne dois pas te permettre de faire. denn es gibt Sachen, die anderen sich leisten werden, was du dir aber nicht leisten. Les autres dormaient, Die anderen haben geschlafen, mais il n'a pas regardé aux autres. aber er schaute nicht zu der Il a dit, anderen, Simon, c'est à toi que je vais laisser l'église. sondern er sagte sich, Simon, zu dir möchte ich diese Gemeinde anvertrauen. Jacques peut dormir, Jakobus kann schlafen, Jean peut dormir, Johannes kann mais schlafen, Simon, tu dors. aber Simon, schläfst du? Vous savez, dans l'église même, Wisst ihr, in der Gemeinde selbst il y a des moments où Jésus va venir. gibt es Momente, wo Jesus kommen wird Il va dire, toute l'église dort. und er wird sagen, ah ja, die ganze Gemeinde schläft. Mais il va dire, Pasteur Didier, tu Aber- fais quoi? Aber er wird sagen, Pastor Didier, was machst du? Il va venir, il va dire, Maman le malheur, toi aussi tu dors. Er wird sagen, Mama Lumalo, schläfst du auch? Il arrive, il dit, Papa Tamba, tu dors aussi. Und er sagt, Papa Tamba, schläfst du auch? Les autres peuvent dormir, mais toi là où je t'ai mis, tu n'as pas le droit de dormir. Die anderen können schlafen, aber du, wo ich dich hingestellt habe, Pas- du kannst da nicht schlafen. Parce que là où je t'ai mis, c'est toi qui portes la responsabilité, le leadership des autres. Denn da, wo du stehst, trägst du die Verantwortung, du hast diese Leiterschaft über die anderen. Si le leader ne dort pas, il est plus facile que ceux qui le suivent ne dorment pas. Wenn der Leiter nicht schläft, dann ist es viel einfacher, dass die anderen, die ihm nachgehen, auch nicht schlafen. Mais si toi, Simon, tu dors, qu'est-ce que je vais dire à Jean? Aber wenn du, Simon, schläfst, was soll ich denn Johannes sagen? Si toi, tu dors, qu'est-ce que je vais dire à Philippe ou aux autres disciples, aux autres chrétiens? Wenn du schläfst, was soll ich denn jetzt den anderen Christen sagen oder den anderen Jüngern? Simon, toi, ne dors pas. Simon, du schlaf bitte Ne nicht. dors pas. Schlaf bitte nicht. Même dans nos familles, il y a des circonstances. Auch in unserer Familie gibt es manchmal Situationen, Tu te dis, tout le monde fait comme ça. wo du dir sagst, alle machen doch so. C'est normal, nous sommes beaucoup de chrétiens dans la famille, mais nous faisons la même chose. Ja, das ist normal. Wir sind viele Christen in der Familie und wir machen das Gleiche. De toutes les façons, je ne suis pas le seul chrétien qui le fait. Nous sommes nombreux à le faire. Sowieso bin ich nicht der einzige Christ, der das mag. Wir sind viele, die das auch Mais machen. Dieu ne regardera pas toujours aux autres qui le font. Aber Gott wird nicht immer zu allen schauen, die Sachen machen, Parce que la vision qu'il a avec toi est particulière. weil seine Vision mit dir ist einfach besonders. Si tu veux rester comme les autres, Wenn du wie die anderen bleiben willst, tu ne seras jamais un leader. dann wirst du nie zu einem Leiter. Pour être un leader, il faut être distingué. Um ein Leiter zu sein, musst du ausgesondert sein. Il faut rester éveillé.
Du musst wach bleiben. Pourquoi est-ce que j'ai donné le thème de leader à leader? Warum habe ich denn diesen Titel gegeben, Leiter zu Leiter? Nous voyons qu'il y a deux leaders impliqués dans le thème. Wir sehen, es gibt ja zwei Leiter in diesem Text. Et les deux leaders que j'ai pris, c'est Jésus et Pierre. Und die zwei Leiter sind Petrus und Jesus. Parce que Jésus devait donner la responsabilité de l'église à Pierre. Denn Jesus wollte die Verantwortung über die Gemeinde an Petrus weitergeben. Tu es Pierre et sur cette pierre je bâtirai mon église. Du bist Petrus und auf diesen Stein möchte ich meine Gemeinde bauen. Étudions un peu ce que Jésus dit aux disciples. Lass uns mal da studieren, was Jesus den Jüngern sagt. Il leur dit, mon cœur est dans la tristesse. Er sagte, meine Seele ist betrübt. bis zum Tod. J'aime la manière que Matthieu le dit. Ich liebe es, wie Matthäus es sagt. On va lire dans Matthieu 26, dans son verset 34, je crois bien. Wir lesen in Matthäus 26, Vers 34, glaube ich, Ja. dass es da ist. Matthieu 26, dans son verset 34. Matthäus 26, Vers 34. Il dit, non, c'est pas Mhm. verset, un moment. So, einen kleinen Moment. Verset 38. Ah, 38. Also Matthäus 26, Vers 38. Yeah, verset 38. Il dit, alors il leur dit, mon cœur est triste jusqu'à mourir. Restez ici, restez éveillés avec moi. Dann spricht er zu ihnen, meine Seele ist sehr betrübt bis zum Tod. Bleibt hier und wacht mit mir. Il ne leur dit pas de prier. Er sagte nicht, ihr sollt beten. Vous savez, Wisst ihr, le leader au-dessus de toi ne te demandera pas toujours de prier. der Leiter, der über dich ist, wird dich nicht immer danach fragen zu beten. Mais il te donnera des signes qu'il faut que toi tu pries. Aber er wird dir nur ein Zeichen geben, dass du weißt, dass du zu beten hast. Jésus n'a pas dit prier, Jesus hatte nicht gesagt, mais il dit, ihr sollt beten, mon cœur est triste. sondern er sagte, mein Herz ist betrübt. C'est comme s'il a dit, je vous exprime mon sentiment, ce que je ressens. Es ist so, als hätte er gesagt, ich lasse euch sozusagen an meinen Gefühlen sozusagen teilhaben. Moi, je vais aller prier. Ich gehe beten, Mais eux, ils restent, ils dorment. aber sie sollen da bleiben und schlafen. Parfois, nous sommes proches du leader. Manchmal sind wir dem Leiter nah Nous voyons qu'il y a des choses qui sont défaillantes. und wir sehen, dass es Sachen gibt, die nicht so gut Que funktionieren. non, le pasteur, généralement, il n'y a pas comme ça. Il y a un problème quelque part. Wir sehen, ja, der Pastor ist nicht immer so. Vielleicht gibt es ein Problem Mais irgendwo. quand nous voyons cela, Aber wenn wir das sehen, nous rentrons, nous dormons. dann gehen wir zurück und wir schlafen. Nous attendons que le pasteur vienne nous dire, tu vois, j'ai le problème là comme ça, pardon, prie pour moi. Und wir warten darauf, dass der Pastor kommt und uns sagt, ja, guck mal, ich habe dieses und jenes Problem, bitte bete für mich. Quelle est la différence entre le premier groupe et le deuxième groupe? Was ist der Unterschied zwischen der ersten und der zweiten Gruppe? Le premier groupe n'a pas eu accès à cette intimité de Jésus. Die erste Gruppe war nicht an Jesus so nah dran. Also sie hatten diese Intimität zu Jesus nicht. Ils ne savaient pas ce que le cœur de Jésus ressentait. Sie wussten nicht, was in der Seele von Jesus gerade vor sich ging. Jésus l'a seulement dit aux trois autres, Jesus hatte es nur zu den drei anderen gesagt. que Jacques, Pierre et Jean, mon cœur est triste. Er sagte zu denen, ja, Pierre, also Petrus, Jakobus und Johannes, mein Herz ist betrübt. Mais qu'est-ce que vous faites de cette information? Aber was macht ihr aus dieser Information? Pourquoi est-ce que vous êtes au courant et les autres ne sont pas au courant? Warum wisst ihr sowas und die anderen wissen es nicht? Mais pourquoi avec l'information que tu as, tu te comportes comme si tu n'avais aucune information? Aber warum verhältst du dich mit dieser Information, die du hast, als hättest du keine Info? Il y a des situations Es gibt Situationen, où ton leader viendra vers toi. wo dein Leiter auf dich Il te dira, kommen wird und er wird dir voici ce sagen, que je traverse. guck mal, ich gehe durch diese und jene Situation. Mais pourquoi il te dit à toi et il ne dit pas à tout le monde? Aber warum sagt er das? Warum sagt er es dir ausgerechnet und nicht jedem anderen? Si nous voulons avoir accès à l'intimité d'un leader,
Wenn wir also in der Intimität von einem Leiter Nous hineingehen nous wollen, devons nous comporter comme ceux qui soutiennent le leader. dann sollen wir uns verhalten als diejenigen, die ihn auch unterstützen. Parce qu'avoir l'accès à l'intimité, c'est une place de confiance qu'il te donne. Denn dieser Zugang zu seiner Intimität, das ist ein Platz, ein Ehrenplatz sozusagen. Et quand j'ai lu ce texte, Und als ich diesen Text gelesen habe, je me suis dit, pourquoi est-ce que Jésus a pris Jean, Jacques et Pierre? dachte ich mir, warum hat Jesus ausgerechnet Jakobus, Johannes und Petrus mitgenommen? Et Dieu m'a parlé sur cela. Und Gott sprach zu mir diesbezüglich. Et j'ai sorti 3 caractères, du moins les 3 caractères des personnes qui doivent accompagner un leader. Und ich habe 3 Charaktereigenschaften hinausgezogen. Und diese 3 Charaktereigenschaften gehören denjenigen, die einem Leiter nachfolgen sollen. Quand on prend Jean, Wenn wir zum Beispiel Johannes nehmen, on voit quelqu'un qui est intime. wir sehen jemanden, der intim ist. On dit il mettait sa tête sur la poitrine de Jésus. Die Bibel berichtet davon, dass seinen Kopf auf die Brust Jesus gelegt hat. Ça veut dire qu'il écoutait le battement du cœur de Jésus. Das heißt, hat die Herzenschläge von Jesus irgendwie gehört. C'est quelqu'un qui était attaché au leader. Das ist jemand, der sozusagen Intimität hatte mit dem Leiter. Quand on prend Pierre, Wenn wir uns Petrus anschauen, c'est quelqu'un qui était rempli d'engagement. es ist jemand, der wirklich engagiert C'est war. quelqu'un in dem, que was si er Jésus getan disait, hat. Pierre, prends l'épée, tu peux tuer les gens, là, il allait prendre sans discuter. Ist jemand, dem hätte ihm Jesus mal gesagt, nimm mal dein Schwert und töte mal diese Leute, dann hätte er das gemacht, ohne zu zögern. Heureusement que Jésus était amour. Aber Jesus bien, war il est ja amour. Liebe. Jesus ist liebevoll. Parce que Pierre avait cet engagement-là. Denn Petrus war wirklich sehr engagiert. Bien que la chair était faillible, c'est quelqu'un dans ses paroles, il était capable de faire tout pour Jésus. Es ist jemand in seinen Worten, hat man gemerkt, er war in der Lage, alles für Jesus zu tun. Mais quand je suis arrivé à la personne de Jacques, Aber als ich dann zu Jakobus gekommen bin, j'ai dit, Seigneur, dachte ich mir, on ne Jesus, parle pas de celui-ci. man redet doch nicht von ihm. Qu'est-ce que je vais dire? Pourquoi tu as pris Jacques avec toi? Was soll ich sagen? Warum hast du Jakobus mit dir Et pour mitgenommen? répondre à cette question, j'ai dû lire tout le livre de Jacques. Und da eine Antwort zu bekommen, musste ich das ganze Buch von Jakobus Et durchlesen. quand tu lis le livre de Jacques, Und wenn man das Buch von Jakobus ce que liest, j'ai sorti comme qualité de Jacques, was ich da rausziehen konnte als Charaktereigenschaft von Jakobus, c'est quelqu'un qui était sage et qui avait la foi. das ist jemand, der Glauben hatte und er war auch weise. Quand tu lis ses textes, quand tu lis ce qu'il écrit, les conseils qu'il donne, tu vois beaucoup de sagesse en lui. Wenn man liest, das, was er geschrieben hatte, dann merkt man, er hatte viel Weisheit. Alors, chers leaders que nous sommes, ou bien appelés à être leaders, Also liebe Leiter, die wir sind, beziehungsweise berufen, Leiter zu ces werden, 3 caractères doivent accompagner ceux qu'on amène dans l'intimité. diese 3 Charaktereigenschaften sollen sie mittragen, die mit uns in die Intimität Des kommen. personnes qui nous aiment, qui sont intimes avec nous. Leute, die wir lieben, die uns irgendwie nah sind. Des personnes qui sont engagées dans l'œuvre, dans la vision que nous avons. Leute, die engagiert sind in der Vision, die wir tragen. Et des personnes remplies de sagesse et de foi. Und Leute, die voller Weisheit und Glauben sind. Mais ces personnes peuvent aussi être faillibles. Aber diese Leute können ja auch fallen. Ils peuvent aussi dormir. Es kann auch gut sein, dass sie schlafen. Mais Jésus ne dormait pas. Aber Jesus hat nicht geschlafen. Même si ce que tu amènes dans ton intimité dorment, Auch wenn diejenigen, die dir nah sind, schlafen, toi tu ne dors pas. du sollst nicht schlafen. Tu n'as pas le droit de dormir. Ja, du hast kein Recht, sozusagen zu schlafen. Parce que premièrement, la vision, c'est à toi. Denn erstens trägst du ja die Vision. Certes, tu veux transmettre la vision, Es stimmt, dass du diese Vision weitergeben mais la willst, vision repose d'abord sur toi. aber diese Vision trägst an erster Stelle du. Amen. Amen. Restez éveillés. Lass uns wach bleiben. Il revient, il dort. Und er kam zurück und sie waren am Schlafen. Et au milieu des 3, il ne s'adresse pas aux 3. Und er redet nicht gleich zu den 3, sondern er redete nur zu der einen. On peut différencier un 3e groupe. Also kann man jetzt noch eine dritte Gruppe Qui irgendwie est Pierre? rausnehmen. Das war aus Petrus Ça veut dire ausgestellt. on a 8 disciples, Das heißt, wir haben 8 Jünger, on a 2 disciples wir haben 2 Jünger et puis on a Pierre. und dann haben wir Petrus.
pour entrer dans... Bon, je vais parler aux leaders. Also ich rede jetzt mal zu den Leitern. Tout le monde ne peut pas entrer dans l'intimité. Nicht alle können dir sehr nah sein. Tu ne peux In pas eine amener Intimität tout le reinkommen. monde avec toi. Du kannst nicht alle sozusagen mitnehmen. Tu ne peux pas, tu ne pourras pas porter tout le monde. Du kannst nicht jeden einfach mitnehmen sozusagen. Mais dans le groupe, commence à scinder. Aber in der Gruppe, in der ganzen Gruppe, fang an, irgendwie da eine Untergliederung zu machen. On va dire que c'est la discrimination. Ce n'est pas la discrimination. Man wird sagen, ja, das ist Diskriminierung, aber davon ist nicht die Rede. Jésus a dit à Pierre, quand tu Jesus, seras fortifié, fortifie les autres. Jesus sagte zu Petrus, wenn du jetzt da wieder kraftvoll zurückkommst, dann solltest du die anderen auch bekräftigen. Le diable vous a réclamé, mais j'ai prié pour toi. Also der Teufel hat euch reklamiert, aber ich habe für dich gebetet. Parce que quand toi tu seras fort, Denn wenn du stark sein wirst, tu vas pouvoir fortifier les autres. wirst du in der Lage sein, die anderen noch zu bekräftigen. Le problème, c'est que parfois, quand le leader se sent fort, Das Problem ist manchmal, wenn der Leiter sich stark c'est fühlt, là où il met les mains sur les poches et il marche sur les autres. das ist genau an der Stelle, wo er sich die Hände dann in die Tasche steckt und er fängt an, über die anderen zu laufen. Oh, là où vous sozusagen. êtes tombé, moi je ne suis pas tombé. Und er sagt, ja, da wo ihr gefallen seid, bin ich nicht gefallen. Oh, regardez comment vous vivez. Vous êtes encore dans le péché. Regarde-moi ces gens. Oh, schaut mal, wie ihr lebt. Ihr lebt noch in der Sünde. Guck mir mal diese Leute an. Mais si Jésus te fortifie dans un domaine, Aber wenn Jesus dir Kraft gibt in einem bestimmten c'est Bereich, pour que tu fortifies les autres. dann ist es damit, du die anderen auch bekräftigst. Le pasteur ne peut pas se concentrer sur toute l'église de la même façon. Der Pastor kann sich nicht auf alle Mitglieder der Gemeinde auf dieselbe Weise Je konzentrieren. suis désolé, c'est une réalité. Es ist einfach so, es ist die Realität. Il va s'efforcer, mais il ne pourra pas le faire. Er wird alles geben, was er kann, aber er würde es einfach nicht schaffen können. Mais à toi qu'il permet d'entrer dans l'intimité, Aber du, der diese Möglichkeit hast, ihm nah zu sein, c'est pour que quand toi, il te donne tout ce qu'il a, das ist es damit, es ist damit, wenn er dir alles das gibt, was er hat, toi, tu prends aussi, tu transmets à une autre dass du personne. das nimmst und dass du das auch weitergibst zu den anderen Et si tout Leuten. le monde suivait la chaîne de transmission, personne ne sera dans le manque. Und wenn jeder dieses etwas weiterleiten würde und ohne Ende, dann Personne ne sera dans le manque. dann hätte niemand sozusagen Mangel. Paul le dit à Timothée, Paulus sagte zu Timotheus, ce que tu as reçu de moi, was du von mir bekommen hast, cherche des personnes fidèles. suche dir treue Leute Timothée aus. était, comme on peut dire, chef d'une grande communauté. Timotheus war sozusagen Leiter von einer Gemeinde, von einer großen Gemeinde. Paul ne lui dit pas transmets à la communauté. Paulus sagte ihm nicht, leite es weiter an die ganze Gemeinde, Il dit, trouve dans la communauté là, cherche même 2-3 personnes qui sont fidèles. sondern er sagte, in der Gemeinde suche dir mal 2-3 Leute, die treu sind Et transmets à ces personnes-là. und gebe ihnen weiter. Ne te fatigue pas, donne seulement à ceux-là. Sei nicht müde, gib einfach nur diesen Leuten. Parce que si ces personnes-là sont fidèles comme tu les as trouvées, Denn sollten diese Leute weiterhin treu bleiben, wie du sie vorgefunden hast, 3 personnes qui transmettent à 3 autres personnes, ça fait 9. dann 3 Leute, die jetzt jeder zu 3 anderen Leuten weitergeben, dann haben wir 9. 9. 3 fois 3. Einer gibt zu 3 und Et so si on a weiter. Ja. 9 personnes qui transmettent à d'autres 3 personnes, Und wenn 9 dann zu weitere 3, ne, jeder dann zu 3 weiteren Leuten weitergibt, on se retrouve à 27. dann haben wir schon 27. Et si tu continues la chaîne, Und wenn du so weitermachst, le monde est sauvé. dann ist die ganze Welt gerettet. Transmettons ce que nous avons reçu. Lass uns das weitergeben, was wir bekommen haben. Transmettons ce que nous avons Lass reçu. uns das weitergeben, was wir bekommen haben. Nous continuons dans le texte. Wir machen weiter in diesem Text. J'aime ce texte, c'est vrai que ce n'est pas dans le thème, mais j'aime tellement ce que Jésus dit. Il dit, Père, si c'est possible d'éloigner de moi cette souffrance, Ich liebe so sehr, was Jesus hier sagt. Er sagt, Vater, wenn es möglich sei, von mir diesen Kelch irgendwie wegzuhalten, pourtant ne fais pas comme je veux, mais comme tu le veux. aber mach es nicht nach meinem Willen, sondern nach deinem Willen. C'est l'un de mes versets préférés de la Bible. Ich liebe diesen Bibelvers. Vraiment, les guillemets, on continue.
Wir Jésus machen jetzt mal revient vers weiter. les 3 disciples et trouve endormis. Jesus kam zurück zu den 3 Jüngern wieder und sie waren am Schlafen. Vous n'avez pas pu rester éveillé avec moi même pendant 1 heure. Ihr konntet nicht wachen, nicht mal eine Stunde. Maintenant, il leur dit ceci. Und dann sagte er Folgendes. Restez éveillés Bleibt wach et priez und betet, pour pouvoir résister quand l'esprit du mal vous tentera. damit ihr nicht in die Versuchung kommt. La première fois, il a dit restez juste éveillés. Das erste Mal hat er gesagt, bleibt wach. Il les a dit mon cœur est dans la tristesse. Er sagte, meine Seele ist sehr betrübt. Un disciple allait prendre le temps pour prier pour Jésus. Ja, ein Jünger sollte sich da die Zeit nehmen, um für Jesus zu Ce beten. que nous sommes appelés à faire, prier pour les leaders. Und wir sind ja dazu berufen, für die Leiter zu beten. Mais ils ne l'ont pas fait. Aber sie haben das nicht Et gemacht. quand Jésus revient, Aber als Jesus dann zurückkam, il dit maintenant restez éveillés dann sagte er, bleibt wacht et priez. und betet. Mais maintenant, ne priez plus pour moi. Aber betet nicht mehr für mich, Priez pour vous. sondern betet für euch selbst. Et même là, ils ont dormi. Aber da selbst haben sie wieder geschlafen. Même quand il s'agit d'eux-mêmes, ils ont dormi. Auch wenn es dann um sie ging, haben sie geschlafen. Si tu ne prends pas le temps de prier pour le leader, Wenn du dir nicht die Zeit nimmst, für deine Leiter zu beten, parfois quand il s'agira de toi-même, tu n'auras pas le temps de prier. wirst du manchmal für dich selbst keine Zeit haben, zu beten. C'est une réalité. Das ist eine Realität. Je ne veux pas dire que tu ne vas pas toujours prier pour toi. Ich sage nicht, dass du nicht für dich immer beten wirst, Mais l'intercession déjà dans son sens aber die Fürbitte an sich, te fortifie même pour prier pour toi-même. die Fürbitte an sich gibt dir Kraft, für dich selbst zu beten. Le temps que tu prends, tu t'éloignes de toi pour prier pour les autres. Die Zeit, die du dir nimmst, um irgendwie von dir wegzukommen, für die anderen zu beten, Te fortifiera plus dans la prière que le temps que tu prends pour prier pour toi-même. es gibt dir viel mehr Kraft als die Zeit, die du dir nimmst, für dich selbst zu beten. Et on dit, ils ont dormi. Und die Bibel sagt, sie haben geschlafen. Il dit, priez pour vous. Der sagte, aber betet für euch. Parce que la chair, vous désirez faire le bien, mais vous n'avez pas la force de résister. Denn ihr wollt das Gute tun, aber ihr habt nicht die Kraft dazu. Et puis il peut encore prier. Er ging noch beten Il dit la même chose à Dieu. und er sagte zu Gott genau dasselbe. Il revient vers les disciples Und er kam zurück zu den et ils Jüngern dorment. und sie waren wieder am Schlafen. On dit, Jésus les quitte. Und dann heißt es, dass Jesus weg von denen kam Il prie et dit encore les mêmes paroles à Dieu. und er betete zu Gott und sagte wieder dieselben Worte. La troisième fois, selon Marc, Das dritte Mal nach Markus il ne les a pas réveillés. hatte sie nicht wieder aufgeweckt. Je vous ai déjà donné ce que je devais vous donner. Ich habe euch schon das weitergegeben, was Il ich part, weitergeben il wollte. reprit. Und er ging, Et puis zu il beten. revient pour la 4e fois. Und er kam zum 4. Mal zurück. Et c'est là qu'il dit, vous dormez encore. Und dann sagte er wieder, schlaft ihr wieder? C'est sûr que quand Jésus est venu, Es ist bestimmt so, dass als Jesus gekommen ist, il a vu la position de Pierre, Jean et Jacques. hatte sich die Stellungen von Petrus, Johannes und Jakobus Il a dit, si je angeschaut. réveille les gens ici même encore, Und er sagte sich, wenn ich diese Leute wieder aufwecke jetzt, peut-être c'est moi-même qui vais amener dans le sommeil. kann es gut sein, dass sie mich auch gleich in den Schlaf mit Il hineinziehen. est venu jusqu'à 3 fois les réveiller. Er kam 3-mal, um sie aufzuwecken. Mais on dit, ils étaient tellement faibles Aber die Bibel sagt, sie waren so et schwach ils dormaient. und sie haben geschlafen. Et quand il arrive pour la 4e fois, il dit, vous dormez encore. Und als er kam zum 4. Mal, sagte er, schlaft Et ihr il dit, c'est weiter. le moment. Und dann sagte er, die Zeit ist angekommen. C'est arrivé. Es ist jetzt soweit. Parfois, le leader, Manchmal ist der Leiter, il va te pousser à prier pour quelque chose. manchmal wird dich der Leiter dazu bringen, zu beten für eine bestimmte Sache. Pour la première fois, c'était pour Jésus lui-même, selon mon interprétation. Also nach meiner Auslegung, das erste Mal war es für Jesus. Quand il a dit, mon cœur est triste. Er sagte ja, mein Herz ist sehr betrübt. Pour la 2e fois, il a dit, priez pour vous. Das zweite Mal sagte er, betet für euch. Ils n'ont pas prié. Sie haben nicht gebetet. Et quand il arrive pour la 3e fois, Und das dritte Mal, als er gekommen ist, il a dit, c'est bon. sagte er, alles gut. Vous n'avez pas pu faire ce que vous deviez faire. Ihr habt es nicht geschafft, das zu tun, was ihr tun solltet. Et je me suis permis d'aller un peu plus loin dans mes pensées.
Und dann, ich habe mir einfach mal ja, diese Möglichkeit gegeben, weiter in mein Denken zu Tout kommen. le monde peut méditer sur cela. Jeder kann da irgendwie darüber meditieren. Je me suis dit, si pendant ce temps, Pierre priait, est-ce que la tentation d'après il n'allait pas résister? Und dann dachte ich mir, hätte Petrus hier gebetet, hätte er diese Versuchung, was später in der Geschichte kommt, hätte er das nicht irgendwie vermeiden können? C'est une question ouverte. Das ist einfach eine offene Frage. Je suis à la fin de mon message. Ich bin am Ende meiner Botschaft. Je veux juste encourager nous qui sommes appelés à être des leaders. Ich möchte uns ermutigen, die berufen sind, Leiter zu werden, À savoir transmettre le leadership, unsere Leiterschaft weitergeben zu können. à savoir choisir des personnes à mener dans l'intimité. Ja, dass wir lernen, auch, die Leute auszuwählen, die uns nah sind. Parce que ceux que tu amènes dans ton intimité peuvent te fortifier comme ils peuvent te détruire. Denn die Leute, die uns nah sind, sie können uns aufbauen, genauso wie sie uns zerstören können. Et de désirer que ceux à qui on transmet le leadership puissent être beaucoup plus grands que nous. Und wir sollen auch uns wünschen, dass diejenigen, an denen wir die Leiterschaft weitergeben, dass sie mehr schaffen als wir. Et à nous tous qui sommes d'un domaine ou un autre sous des leaders, Und an uns alle, die irgendwie unter Leitern sind, de ne pas de ne pas accepter ou bien de nous efforcer à ne pas rester parmi les 8 qu'on a laissés au premier tour. dass wir uns die Mühe geben, nicht unter den 8 zu bleiben, die in der ersten Gruppe zurückgelassen Je wurden. n'ai pas dit qu'ils étaient mauvais, Ich sage nicht, dass sie schlecht drauf waren, mais de désirer être parmi les 3 qui auront l'accès au cœur de Jésus. aber wir sollen irgendwie uns wünschen, diesen Zugang zur Intimität Jesu zu haben. Et même parmi les 3, être celui qui sera encore beaucoup plus proche, celui-là qui portera la vision de la chose. Und auch zwischen den 3, also derjenige zu sein, der diese Vision auch tragen wird. Mais cela nous coûtera le confort. Aber das wird uns unseren Komfort. Au premier, il a dit, asseyez-vous. Das erste, also zu der ersten Gruppe sagte er, setzt euch hin. Il n'a pas dit s'il devait être éveillé ou bien il devait dormir. Il a dit, asseyez-vous. Donc, si vous voulez vous dormir, asseyez-vous. Er hat nicht gesagt, ob sie schlafen sollen oder beten sollen oder was auch immer. Er hat nur gesagt, setzt euch hin. Au deuxième groupe, il dit, Zu der- restez éveillés. Zu der zweiten Gruppe sagte er, bleib wach. Il y a déjà un confort qui part. Da gibt es schon mal diese Komfortzone, die irgendwie weggezogen wurde. Et à Pierre, il dit, tu dors. Und Petrus sagte er, schläfst du? Même si les autres dorment, Pierre ne dort pas. Auch wenn die anderen schlafen. Petrus, schlaf nicht. On voit encore un autre degré du confort qui part. Man sieht noch ein anderes Niveau sozusagen vom Komfort, was da weggezogen wurde. Parce que le leadership ne se porte pas toujours dans la zone de confort. Denn die Leiterschaft wird nicht in der Komfortzone Je vais getragen. même d'abord dire, c'est rare que le leadership se porte dans la zone de confort. Ich sage es ist selten, dass die Leiterschaft sich in der Komfortzone tragen lässt. Si tu dois tracer le chemin pour les autres, tu dois avoir la machette pour défricher la route. Wenn du den Weg bahnen willst für die anderen, dann solltest du eine Machete haben, um den Weg irgendwie frei zu bekommen. Amen. Amen. Que Dieu bénisse en nous sa parole. Der Herr segne sein Wort. Halleluja. Wir Amen. können dem Herrn einen Applaus geben an der Stelle. Amen. Er verdient es.